Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv friends will disciple or destroy. Doic naaic ceix fai caeqv se mbuo nyei hoc-dauh. Ging-Sou yiem wuov Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc oc, Proverbs chapter 13 verse 20, liuz Proverbs 27 verse 17, Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc, caux Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc, 1 Corinthians 15:33. So buo yiemc Ging-Sou liuz gorngv taux gorngv doic naaic ceix fai caeqv mbuo. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh, ziouc benx cong-mengh mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Liuz wuov zuqc hnoi Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laaic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc hnangv nor gorngv oc, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc taux oc, doic hnangv nor ceix doic, doic hnangv nor haih caeqv doic. Liuz nor bun mbuo haih ginv duqv caux longx nyei doic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc Apc^laa^ham muangx meih nyei waac, Apc^laa^ham ei meih nyei waac. Meih gorngv Apc^laa^ham se zoux meih nyei doic. Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu ganh yaac maaih doic. Yesu gorngv Laa^saa^latv se zoux ninh nyei doic, weic zuqc Laa^saa^latv muangx ninh nyei waac. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ninh mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei doic. Zaangc Diex, yie mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yie mbuo haih benx meih nyei doic. Fih hnangv nyei naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, meih yaac ceix bun yie mbuo maaih doic. Doic za'gengh jienv, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv jienv hnangv, Zaangc Diex, maaih ziangh hoc doic haih ceix yie mbuo. Maaih ziangh hoc yie mbuo ginv dorngc nyei doic haih caeqv yie mbuo, Zaangc Diex. Jienv nyei bun yie mbuo, tov Ziouv nyei cong-mengh bun taux yie mbuo, bun yie mbuo haih ginv duqv horpc doic, haih longc doic daaih ceix yie mbuo, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo simv nqoi doic daaih haih caeqv yie mbuo, bun yie mbuo haih leih nqoi Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv doic, doic ceix fai doic caeqv oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo caux mbuo nyei doic naaic, doic haih ceix fai haih caeqv mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, gorngv taux naaiv, mbuo nyei doic naaic haih bouh mbuo fai haih caaiv mbuo njiec oc. Bouh fai caaiv fai naaic eix leiz bun mbuo mv daaih gorngv haih zatv mbuo njiec, mbuo nyei doic naaic hnangv nor. Mbuo nyei doic naaic haih zoux kuv nyungc zeiv oc, haih zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo fai haih zoux waaic nyei nyungc zeiv bun taux mbuo zuotc nyei jauv. Mbuo caux mienh oc, naaiv yietc nyungc jienv nyei Janx nyei waac ninh gorngv taux gorngv mbuo caux mienh ziouc, mv daan hnangv, mbuo caux mbuo nyei mienh naaic ziouc maaih qaqv caux qangx. Gorngv nyei jauv oc, dongh deix mienh dongh mbuo caux naaic, ninh mbuo maaih qaqv caux qangx gorngv fai zoux nyei sic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv camv nyei naaic yiem mbuo nyei doic zuotc daaih. Weic naaiv Janx nyei waac gorngv, the friends we associate with has the power to influence our life and shape our character. Janx nyei waac naaic hnangv nor gorngv, mbuo nyei doic dongh mbuo caux nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, haih yienc mbuo nyei fiem-fingx, haih yienc mbuo nyei juoqc setv, haih yienc mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv naaic, gamh nziex taaih Tin-Hungh maaih cong-mengh nyei, longx nyei doic yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh mbuo haih ceix mbuo nyei maengc, haih bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei sin, bun mbuo nyei hnyouv wangc siangx. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Apc^laa^ham, weic Apc^laa^ham siemx Tin-Hungh, ninh zoux Tin-Hungh nyei doic. Lu^te, mbuo buatc Lu^te caux ninh nyei maa-buoc zoux doic. Mbuo buatc yiem Lu^te Sou 1 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, mbuo buatc Ndaawitv caux Yo^naa^tan oc, Jonathan, zoux doic. 1 Saa^mu^en Sou 18 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc, mbuo buatc nyei oc, Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic, laanh ceix laanh bun ninh mbuo haih souv wuonv mv zaangc zienh nyei jauv, bun ninh mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ndaa^ni^en yaac maaih doic. Fih hnangv nyei mbuo buatc oc, Yesu ganh yaac maaih doic, Laa^saa^latv zoux ninh nyei doic. Yiem Lugaa Sou 10 zaang oc, mbuo buatc Baulo ninh ganh yaac maaih doic. Baulo nyei doic heuc Mbitc^sin^laa caux Aa^kuin^laa zoux doic. Mv deix doic naaiv caux ninh juangc jienv zoux gong, ninh yaac maaih Ti^mo^tai zoux ninh doic. Mv daan gorngv ninh mbuo juangc jienv laanh nzioux laanh, laanh ceix laanh. Mv baac mv deix zungv doic naaiv haih tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo laanh jorm laanh. Mbuo buatc nyei oc, Mbitc^sin^laa caux Aa^kuin^laa doic hnangv nor. Aa^baa^lo oc, mingh taux zunh kuv fienx ninh mv nangc hiuv duqv siang-ngaengc waac haaix camv. Ninh hiuv duqv loz-ngaengc waac toux gorqv, mv baac ninh zunh daaih mv nangc toux. Mbetc^sin^laa caux Aa^kui^laa mbuox ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, njaaux liuz ninh, bun ninh aengx gauh haih zunh kuv fienx. Doic naaic hnangv nor ceix meih oc, bun meih nitv fatv Tin-Hungh. Yie gorngv yietc zungv doic deix naaic benx longx nyei doic oc. Hnangv mbuo mangc taux bun-guei bung, dongh longx nyei doic, kuv nyei doic, mbuo mangc taux bung oc. Mv baac liuz yie oix bun mbuo mangc taux mv bung doic, mbuo kuang mv bung doic, dongh mv gamh nziex Tin-Hungh, hngongx, zoux waaic zoux orqv nyei doic. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac fai ninh mbuo zoux nyei sic fai oc, ninh mbuo nyungc zeiv fai oc, ninh mbuo zoux nyei naaic hoic taux mbuo. Mv daan gorngv hoic taux mbuo, caeqv mbuo nyei maengc. Mv nyungc doic naaiv hnangv nor. Corc mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx nduov ganh, kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc caux waaic, zoux waaic mi'aqv. Mbuo mangc jienv haaix dauh baac zien nyei, mbuo zuqc longc doic nyei, mbuo zuqc lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo longc qangx caux mienh weic bun mienh hiuv duqv kuv fienx nyei jauv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo caux nyungc doic mienh, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux nor, zaih dangh nziouv zanc zoux longx mienh naaic zoux waaic aqv. Naaic hnangv nor, weic zuqc se gorngv meih mv zoux waaic, ninh mv caux meih aqv. Mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo mangc taux oc, maaih i nyungc doic. Maaih dongh wuov cong-mengh nyei doic, longx nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic, fai mbuo mangc dongh hngongx nyei doic, waaic nyei doic, mv taaih Tin-Hungh nyei doic. Mbuo caux nyei doic naaic hnangv nor ceix mbuo, mbuo caux nyei doic naaic hnangv nor caeqv mbuo. Naaic yiem mbuo ginv caux nyei doic oc. Weic naaiv yiem naaiv yie loc gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh mienh maaih biaa dauh doic oc, yiem mbuo nyei buoz, yie mv zeiz gorngv taux haaix nziaauc doic. Yie gorngv taux zien doic oc. Se gorngv mbuo maaih biaa dauh zien doic yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, mbuo yaac haih caux ninh gorngv, mbuo a'hneiv jauv ninh yaac caux mbuo a'hneiv nyei deix doic naaiv. Se gorngv mbuo maaih hnangv nor naaiv, mbuo funx benx yietc dauh longx haic nyei mienh yiem mbuo nyei maengc aqv. Mv zeiz nor yiem mbuo nyei maengc naaic aqc nyei oc, mbuo mv maaih nyungc doic. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Ging-Sou gorngv taux gorngv hngongx fai waaic fai mv taaih Tin-Hungh nyei doic. Mbuo caux nyungc doic nor mbuo zuqc kouv. Ging-Sou ninh gorngv oc, caux nyungc doic naaiv mbuo zuqc caeqv njiec, caux nyungc doic naaiv mbuo zuqc zatv njiec. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'4 yiemc. Ninh gorngv nyei oc, mbuo caux baamh gen zoux doic naaic caux Tin-Hungh daav win. Mbuo caux baamh gen zoux doic naaic mbuo caux benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo camv nyei, mbuo haaix dauh zoux mbuo nyei doic mbuo mangc tiuv nyei. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc, dorh jangx mbuo doqc ninh gorngv, haaix dauh caux mienh hngongx mienh ziouc, ninh gorngv zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Haaix dauh caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc oc. Hngongx nyei mienh oc, haaix nyungc hngongx nyei mienh? Maaih deix mienh gorngv, hnangv yie caux deix mienh naaiv guai niaa. Ninh mbuo mv hngongx oc, ninh mbuo gorngv aqv. Tin-Hungh nyei waac gorngv taux hngongx naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, hngongx nyei mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 14 zaang da'1 yiemc. Se gorngv ninh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, yiem ninh mbuo maengc mv gunv ninh mbuo kauv hoqc ndaaix guai fai ninh mbuo ndaaix haaix maaih mengh hoc fai haaix nyungc fai oc, naaic Ging-Sou mangc taux ninh mbuo gorngv benx hngongx weic zuqc ninh mbuo duqv lungh ndiev ndortv ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc oc, dongh jaaix jiex jienv jiex yiem ninh mbuo maengc deix naaic ninh mbuo ndortv. Ninh mbuo qiemx zuqc jiex nyungc naaic ninh mbuo mv maaih. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh, hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Weic hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh. Weic hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh waac se daaih gorngv dongh deix mienh naaic benx hngongx nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Tin-Hungh waac ninh gorngv taux gorngv zoux nyungc waaic nyei mienh naaiv ninh mbuo zuqc kouv aqv. Zuqc kouv hnangv nor zuqc kouv oc, zuqc caeqv waaic, zuqc caeqv njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc nyei oc, waaic nyei doic naaic caeqv mbuo, waaic nyei doic naaic ciev mbuo njiec. Yie gorngv ciev deix baav mbuo mv hiuv duqv oc, tear, maeqv mbuo. Se gorngv mbuo buatc faaux haaix norm dorngx fai mbuo buatc janx nyienz กีฬา fai nyienz haaix nyungc sorngx qaqv fai mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc mienh faaux oc, maaih deix faaux jienv mingh liuz maaih deix nanv jienv baeng njiec wuov naaic hnangv nor. Mbuo caux waaic nyei doic naaic mv daan gorngv ninh mbuo caeqv mbuo, caeqv mbuo nyei maengc, caeqv mbuo nyei hmuangv doic zoux ziex nyungc hnangv. Mv baac ninh mbuo oix ciev mbuo njiec, baeng mbuo njiec. Maaih leiz gorngv ninh mbuo buatc mbuo faaux zoux longx nyei sic naaic, ninh mbuo mv oix mbuo zoux longx, ninh mbuo oix baeng mbuo njiec. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, ndongc haaix baac mbuo hnangv yiem kuotv nor nyei, mbuo cuotv kuotv lorqc, mbuo nyorng jienv gu'nguaaic baac maaih dauh mienh baeng jienv mbuo nyei zaux, ciev jienv mbuo, bun mbuo maiv cuotv. Waaic nyei doic hnangv nor, waaic nyei doic mv daan hnangv, ninh mv oix buatc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo laaic duqv mbuo nyei haih nziaauc doic nor, se gorngv mbuo zingx nyei mbuo mangc taux nor, mbuo duqv longx nyei buatc mv deix doic tengx mbuo a'hneiv nyei fai? Mbuo buangh zuqc sic nyei buatc mv deix doic korv-lienh mbuo nyei fai? Mbuo nyei zien doic naaic hnangv nor mbuo mangc duqv hiuv oc. Duqv longx buatc ninh mbuo tengx jienv mbuo a'hneiv oc, ninh mv zeiz mueic jieqv dongh mbuo duqv longx. Mbuo buangh zuqc sic mv zeiz a'hneiv, mv baac korv-lienh mbuo, hnamv taux mbuo, mv deix naaic benx mbuo nyei doic. Buangh zuqc sic oc, buatc ninh mbuo yiem mbuo ga'hlen oc, naaic deix naaic benx mbuo nyei doic aqv. Baulo donv taux Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh oc, oix zuqc simv nqoi sienx nyei fai maiv sienx nyei mienh fai oc, dongh mv deix doic dongh ninh mbuo zoux waaic, zoux hngongx nyei sic bun mbuo mv taaih Tin-Hungh oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'9 yiemc mingh taux 13 yiemc. Ninh gorngv mv gunv sienx fai mv sienx nyei mienh oc, mbuo zuqc simv nqoi dongh mv nyungc mienh aqv, dongh haih caeqv, dongh haih ciev mbuo njiec, haih baeng mbuo njiec nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Baulo ninh yaac donv taux Ko^lin^to jiu-baang, ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx nduov ganh. Maaih deix mienh gorngv, yie caux ninh mbuo naaic weic zuqc yie oix mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, yie caux ninh mbuo naaic oix bun mbuo zoux nyungc zeiv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv nduov mbuo ganh, kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, meih duqv longx oc, meih duqv longx nyungc doic naaiv, ninh a'hneiv nyei nyungc doic oc. Meih duqv longx nyei nor, meih doic a'hneiv. Meih buangh zuqc naanc zingh, meih doic korv-lienh meih. Dongh nyungc doic naaiv benx longx nyei doic bun taux meih. Ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei oc. Mv baac meih duqv longx ninh mbuo mueic jieqv. Meih duqv longx ninh mbuo mv a'hneiv. Meih duqv waaic nyei sic yiem taux mbuo maengc ninh mbuo a'hneiv wuov deix. Dongh mv deix naaiv oc, m'deix doic naaic mbuo hiuv duqv nyei, haih ceix mbuo nyei. Mbuo mangc hiuv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zien doic naaic dongh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv oc. Mangc gaax haaix dauh mingh mangc mbuo oc. Dongh deix naaic mbuo nyei zien doic oc, mbuo hiuv nyei. Corc mbuo maaih orv maaih ziex nyungc nyanc oc, ninh mbuo daaih taux naaic, ninh mbuo benx mbuo haih nziaauc doic hnangv. Mv baac dongh mbuo yiem dongh hmuangx jiex nyei dorngx, dongh yiem mbuo nyei maengc aiv jiex nyei dorngx, kouv jiex nyei dorngx oc, buatc dongh haaix dauh mingh taux mbuo nyei dorngx oc, mangc taux mbuo, caux mbuo jiu tong dongh deix aqv. Naaic benx mbuo nyei doic dongh nyungc oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor, mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Loz-hnoi mienh gorngv oc, yie gorngv deix loz-hnoi mienh nyei cong-mengh waac bun mbuo. Loz-hnoi mienh gorngv maaih i nqanx ndiangx nqaai. Maaih i nqanx ndiangx nqaai oc, maaih nqanx ndiangx-nyiemz. Buov ndiangx-nqaai ziouc liemh ndiangx-nyiemz zieqc. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor. Zinh ndaangc cong-mengh waac hnangv nor. Caux waaic nyei mienh ndiangx-nqaai oc, ndiangx-nyiemz nyei mienh oc yaac zuqc douz zieqc. Caux jienv zoux waaic nyei sic oc, mbuo buatc hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo zorqv ndiangx-nqaai daaih lapv jienv ndiangx-nyiemz nor, meih benx ndiangx-nyiemz zoux longx nyei sic nyei mienh, meih nyiemz nyei oc. Mv baac meih zorqv daaih an jienv ndiangx-nqaai, buon deix ndiangx-nqaai nor, ndiangx-nyiemz zungv zieqc. Weic naaiv se gorngv meih oix zoux longx nyei sic oc, meih caux waaic nyei mienh, meih daaih zoux waaic aqv, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo douz daaih buov zuqc meih aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, gorngv mbuox mbuo gorngv mv dungx nduov ganh. Mv dungx nduov ganh oc. M'daaih hnangv Janx nyei waac gorngv, cong-mengh waac nor, caux juv bueix duqv juv-muoz nor, Janx nyei waac gorngv aqv. Hnangv nor, muoz-douz zuqc douz buov nor, Janx nyei waac gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv waaic nyei doic naaic caeqv mbuo, waaic nyei doic ciev mbuo njiec. Weic naaiv oc, kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc zaih dangh nziouv zanc zoux waaic nyei jauv. Naaic mbuo buatc hnangv nor, mbuo jiez gorn muangx ninh mbuo oc, jiez gorn muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, jiez gorn caux ninh mbuo zueiz jienv ndau nziaauc, zaih dangh nziouv zanc caux ninh mbuo zoux nyei sic mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv gunv mbuo laaix, mbuo laaic duqv mbuo ganh sienx duqv wuonv nyei. Mv gunv gorngv mbuo naaic sienx fim wuonv nyei, daaih mienh mv haih nduov duqv zuqc mbuo oc. Mv baac mbuo caux nyungc mienh nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo zoux nyei sic daaih caux ninh mbuo fih hnangv aqv. Weic zuqc ninh mbuo zoux camv nzunc deix nor, se gorngv mbuo mv caux ninh mbuo zoux fih hnangv nor, ninh mbuo mv caux mbuo mi'aqv. M'deix naaic mbuo hiuv duqv dingc gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei zien doic oc. Naaic mbuo hiuv duqv nyei, zien doic naaic mv gunv hnangv nor baac meih duqv longx duqv ciouv buangh zuqc haaix nyungc baac ninh mbuo zanc-zanc caux meih yiem. Ninh mbuo hiuv duqv meih zinh ndaangc dongh meih mv benx haaix nyungc nyei mienh. Ih zanc meih maaih camv nyungc oc, mv baac ninh mbuo corc benx meih doic nyei. Zinh ndaangc meih maaih camv nyungc oc, ih zanc meih mv maaih haaix nyungc oc, ninh mbuo yaac benx meih doic. Naaic nyungc naaic zien doic bun meih. Mv gunv hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv gox fai lunx fai, mbuo caux nyei doic za'gengh jienv. Maaih deix mienh gorngv zinh ndaangc fu'jueiv faix naaic doic nduov mbuo, mv baac gox maaih fih hnangv nyei. Mbuo mangc oc, mbuo nyei gox doic zoux haaix nyungc, mbuo daaih zoux haaix nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, yie ganh hnangv nor oc. Weic zuqc haaix nyungc? Yie nyei doic geh ziex ping oc. Ninh mbuo gorngv hnoi-hnoi buatc yie daaih gorngv taux geh ziex ping. Zoux douc yie ganh zuotc jienv caux ninh mbuo zoux geh ziex ping. Zorqv nyei doic zoux haaix nyungc yie zoux, mv baac naaic benx longx nyei sic nor, mbuo zuotc jienv duqv nyei oc. Mv baac maaih ziex nzunc nor mbuo caux waaic nyei sic, caux waaic doic, waaic doic zoux haaix nyungc mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, mv gunv doic oc, hnangv nor baac doic naaic haih ceix mbuo, haih caeqv mbuo, haih bouh mbuo faaux, haih zatv mbuo njiec. Mbuo nyei doic naaic hnangv nor. Mbuo doic, mbuo nyei doic naaic, longx nyei doic tengx duqv mbuo, waaic doic hoic zuqc mbuo. Weic naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh mienh caux hngongx nyei mienh zoux doic, zungv zuqc kouv aqv. Mbuo buatc maaih ziex dauh laaix nyungc daaih zuqc zoux kouv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv naaiv ginv duqv zuqc longx nyei doic. Ging-Sou gorngv caux cong-mengh nyei mienh, caux longx nyei mienh, caux taaih Tin-Hungh nyei mienh zoux doic nor, duqv ceix faaux, duqv longx, duqv fuqv, duqv bouh faaux. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc oc, juangc jauv yangh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Juangc jauv yangh maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv, mbuo nitv fatv. Juangc jauv yangh naaic mbuo mv hnamv dauh mienh, mbuo mv nitv fatv dauh mienh naaic mbuo mv haih juangc jienv yangh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv nyei mienh, mbuo nitv fatv nyei mienh nor, mbuo yaac zuotc nyungc mienh. Naaic mv haih pianv duqv nyungc haaix dauh baac pou-tong nyei mienh baac haaix dauh meih caux guenx nor, mbuo zuotc nyungc mienh aqv. Meih zuotc nyungc mienh oc, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Naaiv naaic mbuo buatc nyei nyungc jienv nyei oc, se gorngv mbuo hnamv, mbuo zuqc zuotc aqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, loz-hnoi mbuo mienh ninh gorngv taux gorngv bun mbuo mangc taux ninh gorngv, bun yie buatc meih nyei doic. Bun yie buatc meih doic, yie ziouc hiuv duqv meih dongh haaix nzangh nyei mienh. Bun yie buatc meih doic, yie hiuv duqv dongh meih haaix nzangh nyei mienh. Mv daan haaix nzangh mienh hnangv, se gorngv loz-hnoi mienh ninh mbuo hnangv nor mangc taux buatc meih nyei doic hnangv, yie ziouc hiuv duqv gorngv meih se dongh haaix nzangh mienh nor, meih nyei juoqc setv, meih nyei attitude, meih nyei fiem-fingx, meih nyei minc yuangh, meih nyei mengh sing, ninh mbuo yietv buatc meih doic ninh mbuo hiuv duqv nzengc mi'aqv. Meih dongh haaix nyungc mienh. Se gorngv meih dongh mv nzangh nyei mienh, meih mv caux mv nzangh nyei doic, mv nzangh doic mv oix caux meih. Meih dongh mv nzangh nyei mienh, meih caux mv nzangh nyei doic. Naaic pou-tong nyei hnangv nor. Janx nyei waac se daaih gorngv, norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv nor, liuz nor meih mangc buatc naaic, meih mv buatc jiex domh jaangv caux aapv yietc jauv ndaix nyei gu'nguaaic oc. Meih mv buatc jiex domh jaangv caux nyieh ndaix yietc jauv nyei gu'nguaaic. Weic zuqc haaix nyungc fih hnangv ninh mbuo caux nyungc mienh. Weic naaiv mbuo buatc nyei loz-hnoi ninh mbuo gorngv nyei naaic zuqc nyei, bun mbuo mangc taux naaic. Yesu ganh yaac maaih doic nyei oc. Naaiv doic naaiv jienv weic zuqc Yesu ganh maaih doic. Yesu maaih dauh doic heuc Laa^saa^latv. Yietc laanh zoux ninh nyei longx nyei doic. Yesu heuc ninh sai-gorx oc, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ei jienv yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux, meih mbuo ziouc zoux yie nyei doic. Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo mv daan gorngv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac duqv zoux ninh nyei doic. Longx jiex nyei doic. Ging-Sou ninh gorngv, hmuangv doic guangc nzengc meih, mv baac Yesu yietc liuz mv guangc meih. Hmuangv doic leih meih, mv baac Yesu yietc liuz mv leih. Ziangx hnangv mbuo lunx baan mbuo aac, mbuo nyei domh mienh gox jienv mingh, ninh mbuo nzuonx seix mingh tin-dorngh oc, ninh mbuo leih mbuo mi'aqv, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Cong-Mengh nyei waac ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv laic, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc oc. Maaih cong-mengh nyei doic, longx nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic naaic, ninh mbuo haih nzioux mbuo yiem ninh mbuo gorngv nyei waac, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Gorngv taux naaiv mbuo gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc. Zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic mbuo nzioux nzuqc oc, mbuo longc wuov, ninh nyei, mbuo mv zeiz longc hieqv. Mbuo longc wuov huih-zun fai oc, mbuo longc wuov nyungc ninh mbuo nzioux nzuqc nyei ga'naaiv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo waac camv nyei, ninh mbuo longc hieqv nzioux hieqv oc. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih Janx gorngv, Ov, meih maaiz nyungc hieqv daaih nzioux nzuqc. Nzioux ninh nor laic nor, yie daaih laic duqv sienx nzengc, buatc ninh mbuo zoux daaih oc liuz, ninh mbuo zorqv nyungc hieqv daaih an jienv liuz, meih zorqv nzuqc daaih faqv bieqc gu'nyuoz, yietv baeng, yietv baeng laaix ninh ganh nzioux nor, mbuo cuotv TV oc. Yie maaiz daaih mv hiuv duqv zoux, mv hnangv Janx hengx zoux, longc qaqv zatv njiec liuz nzioux oc, corc corc jaa zoux gorngv za'naaic zuqc laic dorngx corc zuqc ga'ndiev oc, liuz za'naaic ndorngv nzengc. Janx gorngv, Ov, naaic meih mv haih zoux, oix zuqc longc mv diuh hieqv. Maaiz, meih maaiz nzuqc yietc nzuqc naaic dapv jienv norm box naaic oc. Maaih jienv ziex norm ziex nyungc nzuqc nyei, mv baac maaih diuh hieqv nyei wuov, mv diuh hieqv naaiv zoux haaix nyungc oc. Janx Meigaa ninh mbuo mv longc wuov nyungc ga'naaiv huih-zun tengx mbuo nzioux nzuqc, ninh mbuo longc mv diuh hieqv. Ov, meih zorqv diuh hieqv daaih oc, meih hnangv nor corc nzuqc, cenv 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 deix corc nzuqc duqv. Longc hieqv oc. Hieqv nzioux nzuqc. Mv haih zoux nyei mienh oc, jaa zoux jaa ndorngv. Mv baac haih nzioux nyei mienh oc, jaa nzioux jaa laic. Weic zuqc meih dorh hieqv daaih nzioux hieqv oc. Fih hnangv nyei mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv nor hnangv nzioux nzuqc nor nyei. Maaih deix mienh nzioux meih naaic jaa nzioux jaa ndorngv oc. Weic zuqc meih caux nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic meih buatc zoux, buatc ninh mbuo zoux gau nor, meih ndorngv yiem Tin-Hungh mi'aqv. Meih ndorngv nyei nzuqc naaic zoux cuotv haaix nyungc? Yie naaic daaih mbuo oc. Yie nyei biauv maaih i norm ndongh. Norm ndongh naaiv dongh zinh ndaangc nzuqc oc, nzuqc ndorngv. Norm ndongh naaiv nzuqc laic longc duqv nyei, gaatv orv longc duqv nzengc nyei oc. Mv zung naaiv norm cuotv ga'nyiec haqv hauv fai oc, nor longc mv zung oc. Meih maaih haaix nyungc ga'naaiv goiv haqv daaih la'hopv baac nor, meih dorh mv deix mingh haqv, ninh heuc nzuqc nyiex nor. Ninh dorh naaic mingh haqv weic zuqc naaic mv benx nyei nzuqc. Liuz m'zung deix nzuqc naaic zoux mv cuotv haaix nyungc nyei, naaic nzuqc ndorngv nyei nzuqc zoux mv cuotv haaix nyungc. Weic zuqc mbuo nzioux nzioux baac haqv gorngv ninh mbiorn nzengc mi'aqv, mv yaauc aqv. Zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Liuz maaih nyungc nzuqc naaic hnangv nor, mv baac mv deix naaiv nzuqc laic nyei. Nzuqc laic naaic zoux duqv cuotv oc. Nzuqc laic gaatv orv, nzuqc laic naaic Nzuqc laic naaic ei jienv nzuqc nyei mouz deic zoux. Nzuqc naaic gaatv lai gaatv orv haaix nyungc aqv baac nzuqc naaic zoux duqv maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih lamh longc nyei. Yie gorngv eix leiz hnangv nor. Doic yaac hnangv nor. Mbuo nyei doic hnangv nor, nzuqc naaic zoux nyungc zeiv, nzuqc ndorngv zoux mv cuotv haaix nyungc, nzuqc ndorngv maiv lamh longc, nzuqc ndorngv maiv maaih mouz deic, mv zeiz ei jienv nzuqc nyei mouz deic zoux. Doic mv baac hnangv nor. Sorng doic naaic mbuo waaic nyei doic naaic, mbuo buatc lorqc, taux daaih gorngv waac bun mbuo, mbuo buatc nyei jangx ziouc yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex dauh doic gorngv taux mbuo, mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor haah, daaih hnangv nor haah, duqv mbuo nyei hnyouv waaic nzengc. Mbuo buangh zuqc nyei sic doic aengx gorngv daaih aengx jaa jienv bun mbuo liemh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Doic naaic hnangv nor zoux oc, bun mbuo aengx jaa hoic mbuo. Mbuo buangh zuqc sic zungv kouv gorx, doic aengx gorngv joux daaih aengx jaa jienv mbuo, naaic daaih daaih hnangv nor haah, aengx hoic joux mbuo, daaih laaix naaiv laaix wuov haah, aengx hoic nzunc mbuo. Mv baac zorqv mbuo maaih doic longx nyei hnangv hieqv, nzioux hieqv laic nyei nor, mbuo buangh zuqc nyei mbuo ndorngv nyei ziangh hoc naaic, ninh tengx mbuo nzioux mbuo, bun mbuo laic daaih, bun mbuo maaih lamh longc, bun mbuo haih maaih mouz deic nyei ziangh nzuqc naaic hnangv nor. Mbuo nyei doic naaic hnangv nor, meih zoux dorngc, mbuo horpc zuqc gorngv naaic dorngc oix zuqc yienc. Meih zoux zuqc, mbuo gorngv, Ov, laaic longx haic, gunv zoux jienv mingh. Doic nyei doic naaic hnangv nor. Horpc zuqc naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv meih zoux dorngc, mbuo gamh nziex zungv mv gorngv mbuox meih, naaic mv zeiz meih doic oc. Nyungc doic naaic ninh mbuo a'hneiv nyei bun meih zoux dorngc, liuz weic zuqc meih zoux dorngc meih kouv, ninh mbuo a'hneiv. Mv baac zien doic bun meih naaic, doic ninh ei jienv mouz deic hnangv nzuqc nor laic nor, lai fietv yaac haih duqv, haaix nyungc haih duqv, haih zoux duqv laic nyei. Hnangv yie gorngv nor, gaatv orv maaih deix nyei nzuqc hnangv yie mbuo biauv naaiv nor, yie mv nangc gaatv orv lorqc, mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo gaatv mv njiec, zuqc nanv jienv hnangv nor torh mingh torh daaih zungv orv zungv haih ndutv aqv, weic zuqc mbuo nzuqc ndorngv gormx fungc aqv. Maaih deix mienh mbuo mv duqv nzioux oc, mbuo nyei maengc gengh ndorngv haic hnangv nzuqc nor. Mv ziangh jienv ei mbuo nyei mouz deic. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh zoux daaih mbuo mv benx. Naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix longc doic longx nyei doic, mbuo oix zuqc benx wuov nyungc doic. Sorng mbuo oix dongh nyungc doic longx nyei doic naaic, mbuo zuqc benx longx nyei doic. Mbuo oix longc doic haih ceix nyei doic, mbuo zuqc benx ceix nyei doic. Mv maaih haaix dauh caux doic buangh zuqc meih zanc-zanc gorngv taux waaic jauv, buangh zuqc meih naaic gorngv, Ov, nyei maengc gengh ndongc haaix mv benx, mv buatc taux Tin-Hungh en zingh yiem meih maengc. Nyungc naaic mienh mv oix caux laai deix naaiv naaic. Naaiv jienv nyei oc, mbuo yietc nyungc jienv nyei longx nyei doic, cong-mengh nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic naaic, mv zeiz gorngv mbungh mbungh mbienv mbienv nyei doic, mv zeiz gorngv hungh hec duqv nyei doic. Mbuo maaih deix mienh oc, ih hnoi buatc longx bun yie, ih hnoi buatc mv oix yie, ih hnoi buatc longx bun yie. Nyungc naaic mv benx doic oc, mbungh mbienv mbienv nyei. Yie gorngv zinh ndaangc mbuo deic-bung wuov maaih nyungc naaiv heuc fanh tiuv yuoqc nor, mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mv baac fanh tiuv yuoqc nyungc ga'naaiv naaic yie jiex jauv yie buatc nyei fanh tiuv yuoqc naaic, meih guaatv zuqc ninh nor ninh za'naaic jiepv dangh za'naaic mangc mv buatc mi'aqv, nyauv nyauv nyei nqopv jienv doic mi'aqv. Njang ndorm mingh taux yaac buatc nongx mi'aqv. Liuz dangh mienh kuatv zuqc naaic daaih buatc nyauv mi'aqv. Zien doic naaic hnangv Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv nor, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, muoz-doic cuotv seix daaih weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Ninh gorngv meih buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, meih hiuv duqv cing gorngv haaix dauh se zoux meih muoz-doic, zoux meih nyei doic. Meih nyei doic naaic tengx jienv meih ndaam deix jauv. Liuz mv zeiz meih doic deix naaic buangh zuqc sic naaic mv hnangv nor, buangh zuqc sic naaic ninh simv mienh, ninh biaux mi'aqv. O, yie mv oix nyauv taux. Maaih dauh mienh ninh buangh zuqc sic ninh gorngv ninh doic biaux nzengc ninh, weic zuqc ninh doic mv oix nyauv taux ninh mbuo nyei deix sic, mv oix ceix ninh mbuo. Mangc jienv ninh mingh pien nor mv baac mv oix ken, mv oix tengx ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc jienv nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic mv daan hnangv bun cing gorngv taux mbuo nyei doic hnangv, mv baac mbuo zuqc zoux dongh nyungc doic bun taux mienh. Ging-Sou ninh gorngv, gorngv zaqc bun mienh gauh longx deix bingx jienv hnamv. Maaih deix mienh gorngv, yie gorngv zaqc bun mienh naaic nzauh jienv mienh mun oc, mv baac zuqc nyei, mv baac mv oix gorngv mbuox mienh liuz bingx jienv hnamv duqv. Bingx jienv hnamv daaih ninh mbuo hoic ninh mbuo oc, maiv hnangv naaiv bingx jienv hnamv. Yiem mbuo maengc naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv nyungc doic naaiv benx ziepc zuoqv nyei doic oc, dongh mbuo oix naaic. Mv nyungc doic naaiv ninh mbuo ceix mbuo nyei doic. Mv nyungc doic naaiv ninh mbuo dorh mbuo ei jienv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc nyei doic. Maaih camv nyei, mv nyungc doic naaiv ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo buatc mbuo mingh pien nor ninh mbuo gengh ken mbuo nzuonx oc, fai ninh mbuo mingh gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor nzuonx daaih hnangv. Mv nyungc doic naaiv maaih cong-mengh nyei doic. Mv nyungc doic naaiv maaih sienx fim nyei doic. Mv nyungc doic naaiv, ninh gorngv mbuo dongh mbuo a'hneiv caux nyei doic. Mv nyungc doic naaiv dongh bouh mbuo faaux nyei doic oc. Mv nyungc doic naaiv mv zeiz caeqv mbuo njiec. Se gorngv mbuo lorz duqv nyungc doic maaih biaa dauh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo funx benx yietc dauh maaih lamh hnamv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Mbuo gox baan mbuo hiuv duqv zinh ndaangc naaic mbuo mv nangc bungx hnyouv oc, mbuo doic naaic mbuo, yie meih zoux doic lorqc, mv baac meih zuqc leih go deix yie oc. Leih go deix yie weic zuqc yie mv haih gorngv haaix nyungc mbuox meih. Nzauh jienv gorngv mbuox meih nor, nzauh jienv meih hnangv haaix nor daaih longc daaih hoic yie fai, nzauh jienv meih hnangv haaix nor gorngv mbuox mienh fai oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo doic naaic mbuox liuz mienh oc, aav dangh haiz ganh dauh mienh gorngv mbuox, o, meih hnangv nor. Mv nyungc doic naaiv meih mbuox taux ninh mbuo nor, ninh mbuo nyei waac naaic dingh mingh hnangv njongc naaiv. Meih mbuox taux ninh mbuo meih nyei cau fiem nyei doic nor, cau fiem nyei jauv kuonx hnyouv, meih buangh zuqc nyei sic, meih struggle, meih buangh nyei doic, meih mbuox taux ninh mbuo naaic, ninh mbuo tengx meih siou jienv, ninh mbuo tengx meih gem jienv. Ging-Sou ninh gorngv hnamv nyei doic tengx gem jienv deix dorngx. Mv baac koi nqoi nyei doic nor hoic zuqc mienh aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo zuqc lorz nyungc doic daaih tengx jienv mbuo, mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mv nyungc doic naaiv se gorngv meih zoux mv zuqc nor, ninh mbuo gorngv mbuox meih, nyei maengc naaiv yie duqv buangh zuqc mv deix mv nyungc mienh zoux nyei doic oc. Nor mbuo nyiemv nyei ziangh hoc ninh mbuo gueic jienv daaih caux mbuo nyiemv. Nor mbuo buangh zuqc nyei sic a'hneiv sic, ninh mbuo tengx jienv mbuo a'hneiv. Se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh oc, se gorngv mbuo zoux jangc dorn oc, meih auv horpc zuqc benx meih nyei longx jiex nyei doic. Meih zoux sieqv dorn oc, meih nqox horpc zuqc benx meih longx jiex nyei doic aqv. Liuz cuotv naaic Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo nyei mienh muoz doic, ninh gorngv muoz-doic cuotv seix tengx jienv ndaam kouv naanc. Mbuo hiuv duqv naaic haaix nyungc nyei? Janx nyei waac ninh gorngv nziaamv gauh nongh deix wuom nor, ninh mbuo gorngv aqv. Mbuo nyei muoz-doic naaiv tengx mbuo ndaam kouv naanc. Ninh gorngv oc, se gorngv mbuo maaih sic naaic, haaix dauh tengx duqv mbuo gauh camv jiex mbuo nyei muoz-doic? Weic naaiv jienv nyei, mv gunv mbuo yiem haaix nor baac muoz-doic naaic jienv bun mbuo. Weic naaiv mbuo nyei fingx nyei mienh aah, mbuo mingh taux ndaauv baac mienh lorz taux cien aah, yie naaic yietc dauh dongh mv hiuv duqv jiex wuov deix cien nyei jauv oc. Jiez gorn hoqc deix taux mbuo nyei fingx nyei jauv, jiez gorn hoqc taux mbuo nyei jauv hnangv nor saauv mbuo nyei fingx, hnangv mbuo, you know, yie daaih hiuv duqv nyei mbuox hnangv. Mv baac mienh yie hiuv duqv mbuo gorngv mbuo nyei dongh haaix fingx mienh, mbuo dongh haaix setv mienh oc, dongh haaix buic mienh. Ninh mbuo jiez gorn gorngv, O, mbuo caux mbuo naaic maaih cien, mbuo maaih muoz-doic nyei maah. Liuz mbuo caux ninh mbuo gorngv waac aengx gauh zuoqc nzengc, maaih ziex nyungc nyei. Benx muoz-doic hnangv nor laanh tengx laanh. Ging-Sou bun mbuo mangc taux i bung buoz oc. Ninh gorngv taux gorngv, wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie caux nyei doic oc, mbuo dorh daaih longc oc, mbuo hoqc taux mbuo buatc longx nyei doic caux waaic nyei doic oc, bouh mbuo, caeqv mbuo oc, ceix mbuo, zatv mbuo njiec oc, cong-mengh nyei doic, hngongx nyei doic oc, mbuo buatc naaic naaiv aqv. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie caux nyei doic naaic cong-mengh nyei mienh fai hngongx nyei mienh? Hngongx naaic dongh ninh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo kauv hoqc hngongx nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh naaic ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh mv taaih Tin-Hungh. Yie caux nyei mienh naaic maaih cong-mengh taaih Tin-Hungh nyei mienh fai, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh fai, fu-sux Tin-Hungh mienh fai, fai hngongx nyei mienh? Yie caux nyei mienh naaic longx nyei mienh fai waaic nyei mienh? Yie caux nyei mienh naaic ceix yie fai caeqv yie? Ceix nyei hmuangv doic fai caeqv nyei hmuangv doic? Yie caux nyei mienh naaic, ninh mbuo ceix yie caux liuz deix mienh naaic haih tengx duqv nyei hmuangv doic fai? Fai yie caux liuz deix mienh naaic haih caeqv nyei hmuangv doic? Yie caux deix mienh naaic taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh nyei fai, fai dongh deix mienh naaic daanh Tin-Hungh nyei mienh? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo jangx jienv muangx jienv yiemc Ging-Sou. Cong-Mengh Sou 4 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv, maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Ging-Sou naaic heuc mbuo taux naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou naaic ninh njaaux taux mbuo hnangv nor. Cong-Mengh Sou naaic ninh gengh buangv nzengc njaaux taux ziex nyungc oc. Njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc simv nqoi dongh nyungc mienh. Se gorngv mbuo oix nor nzuonx mingh yietc hnoi doqc yietc zaang Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou naaic maaih 31 zaang hnangv oc. Yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc yietc zaang liuz, yietc hlaax nyieqc meih doqc yietc buonv sou mi'aqv. Liuz aengx nzuonx mingh doqc, yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc zaang liuz nor, wuov zuqc hnoi meih zieqv duqv cong-mengh naaic haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh naaic jiez gorn taaih Tin-Hungh, jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh, mbuo jiez gorn haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc haih hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo haih simv nqoi dongh maaih ziex nyungc waaic nyei sic. Cong-mengh donv taux mbuo, dongh nyungc mienh, dongh nyungc mienh, dongh nyungc mienh heuc mbuo mv duqv caux. Dongh nyungc mienh, dongh nyungc mienh, dongh nyungc mienh heuc mbuo caux. Cong-mengh waac hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh caux waaic nyei mienh gorngv, Yie caux ga'naaiv yie benx mienh longx mienh. Mv maaih. Mv maaih haaix dauh hnangv nor gorngv oc. Yiem yie nyei maengc, yiem yie hiuv duqv nyei mienh, yiem yie hoqc taux nyei jauv, mv maaih haaix dauh gorngv, Yie caux gorngv dauh mienh waaic mienh, yie za'naaic benx mienh longx mienh. Se gorngv meih caux gorngv ninh, meih mingh taux zuqc hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor nyanc dungz siaaux oc. Naaiv deix baav maiv haih nzuonx daaih benx mienh longx mienh nyei. Mv baac kuv mienh oc, Ging-Sou ninh waac gorngv, ninh gorngv kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux douc meih yaac zoux mienh waaic mienh. Hnangv mbuo zinh ndaangc cong-mengh gorngv nor, ndiangx-nqaai caux jienv ndiangx-nyiemz zorpc jienv oc, ndiangx-gaanx zorpc jienv, zoux douc ndiangx-nqaai zuqc buov, ndiangx-nyiemz maaih zieqc fih hnangv. Weic naaiv cong-mengh ninh njaaux jienv mbuo mengh nyei oc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv leiz zoux. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv. Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Oix maaih orn-lorqc, mbuo nyei maengc oix maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh oc. Oix maaih orn-lorqc maaih njien-youh nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv dungx muangx mienh waaic mienh nyei waac. Mbuo zuqc mv dungx caux zuiz-mienh yangh, oix zuqc caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Mbuo zuqc mv dungx caux huotv Tin-Hungh nyei mienh zueiz jienv juangc jauv mingh. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv wuov zuqc hnoi nor mbuo se daaih haih benx, mbuo haih a'hneiv nyei Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Jiez sin daaih mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Bueix njiec mbuo jangx taux, lungh njang mbuo yaac jangx taux, lungh muonz zanc mbuo jangx taux, lungh muonz mbuo haih bueix njormh mbuo jangx taux Tin-Hungh waac. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo zoux diuh nyungc gong, mbuo zoux jienv gong mingh, mbuo nyei hnyouv yaac jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnangv nor dongh nyungc mienh mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mv gunv mbuo yiem nyei jauv naaic haaix nyungc circumstance baac, mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Ih hnoi oc, bun mbuo haih ginv. Ih hnoi bun mbuo haih ginv oc, haih ginv dingc hnyouv, haih zunv dingc mbuo nyei hnamv. Hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 63 yiemc gorngv, da'faanh taaih meih fai da'faanh taaih Ziouv nyei mienh, ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. Mbuo haih ginv ih hnoi oc, yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo haih ginv, mbuo haih zunv dingc hnyouv, haih zunv dingc mbuo hnamv. Mbuo gorngv oc, yie haih determine, decide oc, gorngv haaix dauh da'faanh oc, dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh deix naaic zoux nyei doic. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor. Haaix dauh dongh gamh nziex Tin-Hungh, haaix dauh ei Tin-Hungh waac deix naaic horpc zuqc benx nyei doic. Mbuo horpc zuqc haih hnangv nor hnamv, haih hnangv nor hiuv duqv, haih hnangv nor ginv. Cuotv liuz naaic mbuo zuqc simv nqoi, se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh, mbuo gengh zuqc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor laengz jienv oc, ninh hnangv nor gorngv jienv oc. Mbuo sienx nor jiez gorn oc, mbuo gorngv, yie mv maaih doic oc, yie guangc nzengc mv deix jauv, yie mv maaih dauh doic aqv. Zeiz maaih dauh mienh ninh gorngv, yie guangc nzengc mv deix nor, yie mv maaih doic loh. Mbuo ndortv haaix nziaauc doic nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn gan longx Tin-Hungh nor, mbuo duqv zien doic. Da'yietv jiex dauh doic mbuo duqv oc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh zanc-zanc caux mbuo yiem dauh doic. Da'nyeic oc, mienh jiez gorn buatc mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac jiez gorn oix caux mbuo zoux doic. Weic zuqc camv nyei mienh oix caux mbuo zoux doic, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv caux mbuo ninh mbuo haih zoux waaic, ninh mbuo simv jienv mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo jiez gorn caux mbuo zoux doic. Jiez gorn caux mbuo zoux doic weic zuqc mbuo haih laanh nzioux laanh, laanh ceix laanh. Mbuo zuqc dingc jienv hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv, da'faanh taaih meih, ei meih, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, yie oix zoux wuov deix mienh nyei doic. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc gorngv, yie mv zeiz oix zoux butv-zoih mienh nyei doic. Yie mv zeiz oix zoux maaih hatc maaz mienh nyei doic. Yie mv zeiz oix zoux waaic zoux orqv nyei doic. Yie mv zeiz zoux hngongx mv taaih Tin-Hungh mienh nyei doic. Mv baac yie dongh oix zoux dongh tongx nimc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv Ziouv waac zoux nyei mienh nyei doic. Dongh gamh nziex Tin-Hungh nyei doic, dongh buoqc zaangc Tin-Hungh mienh nyei doic. Yie oix benx nyungc doic. Se gorngv mbuo duqv nyungc doic yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh, biaa dauh yiem mbuo nyei maengc nor, mv nyungc doic naaiv benx mbuo nyei, Janx nyei waac gorngv lifelong, yietc seix nyei doic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hiuv nyei, mbuo maaih haaix nyungc kuonx naanc nyei jauv mbuo haih heuc taux ninh. Yie gorngv taux naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, yie maaih doic zoqc nyei, nyei maengc naaic yie maaih biaa dauh doic nyei dorngx hnangv. Maaih dauh mienh, maaih dauh Janx, Gaux^li Janx, maaih buo dauh Janx-Baeqc. Mv deix doic naaiv dongh yie nzauh jiex yie nyiemv nyei ziangh hoc, dongh mv maaih haaix dauh mbuo hiuv nyei mienh ziangh hoc, ninh mbuo naaic dongh gueic jienv caux yie nyiemv nyei ziangh hoc. Yie nyei youz zuqc buonv oc, mienh mbuox yie gorngv, meih youz haih daic nyei, hnyouv ndortv nzengc. Zueiz jienv nyiemv nyei doic daaih taux gueic jienv caux yie nyiemv daux gaux. Yie nyei doic mv deix naaiv oc, mv daan hnangv, dongh yie mangc daaih yie mingh, yie oix zuqc ginv oc. Mangc daaih yie haih ginv dorngc nyei, nyei doic gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv heuc meih. Ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh waac, dongh norm ziangh hoc yie oix fai yie mv oix oc, mv baac nqa'haav yie mangc nzuonx ninh mbuo benx nyei zien doic. Yie gorngv yie eix leiz bun mbuo mangc taux naaic, yie nyei mv deix doic naaiv oc, ninh mbuo ceix yie, ninh oix bun yie nitv fatv Tin-Hungh. Yie mv deix doic naaiv oc, mv daan gorngv ninh mbuo oix ceix yie hnangv, ninh mbuo oix tipv jaax-zinh yiem yie nyei maengc, bun yie nyei maengc maaih jaax-zinh. Yie nyei doic naaic ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo oix ceix yie, oix tipv jaax-zinh yiem yie nyei maengc, oix bun yie haih nitv fatv Tin-Hungh, oix bun yie haih duqv longx nyei sic yiem yie nyei maengc, weic zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, oix bun yie maaih orn-lorqc. Yie nyei doic naaic hnangv nor. Liuz mv deix doic naaiv, yie maaih dauh doic nor, lauh deix yie gorngv mbuox mbuo nor, camv hlaax deix aqv, ninh buangh zuqc sic kouv nyei ninh nyei maengc. Ninh lauh deix ninh mv heuc yie oc. Ninh nqa'haav ninh mingh taux horqc dorngh, ninh buangh zuqc horqc dorngh ninh jangx taux yie. Ninh lauh haic, yie heuc ninh ziex nzunc nyei, ninh mv dau yie, yie hiuv duqv da'haaix maaih nyungc mv zuqc nyei yiem ninh maengc. Ninh zoux saeng-eix mienh oc, ninh dongh maaiz biauv ziouc biauv duqv longx nyei ziouc naaic, ninh maaiz camv gorx ziex norm biauv nyei. Ninh maaiz naaic da'baav 500 cin nyei biauv maaic duqv 1 million oc hnangv nor. Liuz duqv longx gorx liuz ninh jiez gorn zaqc jangv daaih maaiz jangv mingh camv oc, yiem LA nyei dorngx. Ninh jiez gorn hnangv nor zoux liuz, biauv ndortv nyei ziouc, dongh ninh mbuo maaiz camv gorx ndortv ziouc, ndortv nzengc nyungc-nyungc. Ninh taux setv mueiz oc, ndortv nzengc, mv maaih haaix nyungc, maaih nduqc norm huox hnangv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv haih gorngv ninh mbuo zoux bankruptcy. Mv haih gorngv ninh mbuo gaav zaeqv naaic ninh mbuo mv jauv, ninh mbuo mv haih, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo ndongc haaix zuqc jauv. Hnangv nor gorngv hnangv nor mbuo janx zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Janx zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, zengc nduqc norm huox hnangv. Liuz zengc nduqc norm huox hnangv, ninh gorngv ninh mbuo zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv ziex hlaax nyeic jiex daaih yie heuc naaic ninh mv gorngv waac, liuz maaih hnoi ninh heuc daaih ninh gorngv taux mbuox yie hnangv nor. Ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv aac, gorngv daaih yie hnyouv mun nyei oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh laengz zingh yie zoux ninh nyei kuv doic, zoux ninh doic longx haic. Zinh ndaangc naaic maiv maaih dauh bun cie niouv oc. Yie mv maaih cie ziouc ninh bun ninh cie niouv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh jangx taux yie camv haic. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc heuc ninh, haaix zanc text gorngv mbuox ninh nyei oc. Mv baac ninh haiz ninh nyei maengc ganh mv horpc daaih, ninh mv oix caux yie gorngv waac. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, ninh jangx haic yie, laengz zingh yie. Ninh gorngv mbuox yie, haaix zanc yie mingh taux ninh saengv oc, ninh fatv deix nor heuc mbuox ninh, ninh oix daaih buangh yie. Ba'hnoi yie mingh dorng jaa, yie ndiev taux ndiev go nyei, mv baac ninh niouv cie mong daaih buangh yie. Ninh gorngv hnoi mbuo gox daaih mbuo zuqc lorz dorngx daaih yiem zunv. Ninh gorngv maiv maaih dorngx yiem oc, zuqc nzuonx mingh yiem wuov Virginia. Wuov zanc mbuo doqc sou dorngx, mbuo nzuonx mingh yiem norm mungv nor, mbuo haih duqv yiem zunv nyei naaic. Mbuo gox daaih retire, yie gorngv, o, yie Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong naaic haaix ndau baac, mv gunv nyei haaix ndau baac mbuo jiu tong duqv. Ninh gorngv yie naaic maaih jaax-zinh bun ninh hnangv nor, weic zuqc ninh buatc ninh mingh hnangv nor dorngx pien deix nor yie gorngv mbuox ninh. Deix baav ninh mv oix gorngv yie ziex hlaax nyeic simv jienv yie, mv baac yie hnangv nor gorngv mbuox ninh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc hnangv nor. Longx nyei doic hnangv nor ceix mbuo, waaic nyei doic hnangv nor caeqv mbuo. Longx nyei doic hnangv nor bouh mbuo faaux, waaic nyei doic hnangv nor zatv mbuo njiec. Longx nyei doic naaic bun mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh, waaic nyei doic naaic bun mbuo ndortv jienv jaax-zinh njiec yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo ganh ginv oc, mbuo zuqc ginv. Mbuo ginv dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei mienh benx mbuo nyei doic fai ginv daanh Tin-Hungh mienh zoux mbuo nyei doic. Ginv dongh guai nyei jauv, ginv dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei, maaih cong-mengh nyei jauv dongh nyungc mienh zoux mbuo doic fai ginv dongh wuov daanh Tin-Hungh hngongx nyei mienh zoux mbuo doic. Mbuo haih ginv oc. Mbuo ginv nyei mbuo ganh duqv. Mbuo zuangx nyei mbuo ganh siou. Naaiv doic naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Corc mbuo mv sienx mbuo mangc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Naaiv se gorngv mbuo ginv duqv oc, ndortv nzengc haaix nziaauc doic oc. Mv baac duqv biaa dauh zien doic naaiv longx haic bun mbuo. Mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv, naaiv mbuo benx doic oc, mbuo benx doic duqv ziex hnyangx. Mbuo aengx gauh haih benx zien doic bun doic, benx zingx nyei mienh, benx zien nyei mienh, benx longx nyei bun doic, weic aengx ceix mbuo ganh doic daaih bun gauh longx deix. Maaih deix mbuo zoux doic daaih lauh, mbuo aengx leih go oc, mbuo aengx zoux, Janx nyei waac gorngv aengx zoux bun douz aengx zieqc nzunc rekindle mbuo nyei doic daaih, bun mbuo haih naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. So yiem mbuo nyei maengc naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, meih zoux yie mbuo Tin-Hungh, meih yaac zoux yie mbuo nyei doic. Meih hnamv yie mbuo gauh camv jiex gorx-youz hnamv yie mbuo. Mv gunv gorngv meih zoux yie mbuo hungh, mv baac meih hnamv yie mbuo. Meih gorngv yie mbuo benx meih gorx-youz, benx meih nyei doic, weic zuqc yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo mangc taux yie mbuo nyei maengc, mangc nzuonx yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh doic dongh ceix yie mbuo, bouh yie mbuo faaux, maaih ziex dauh doic dongh caeqv yie mbuo, bun yie mbuo leih go Tin-Hungh. Yiem ih hnoi bun yie mbuo haih ginv, Zaangc Diex, ginv dongh caux meih zoux doic, ginv dongh caux doic dongh taaih meih, gamh nziex meih nyei waac nyei mienh. Ginv ceix yie mbuo nyei doic, ginv bouh yie mbuo nyei doic, ginv bun yie mbuo nyei doic maaih jaax-zinh. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hnangv nor ginv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo qiemx zuqc doic nyei. Yie mbuo mv haih benx mienh ndioux mienh. Yie mbuo mv haih benx norm koiv-nzou yie mbuo domh koiv, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih benx jiu tong caux meih, caux doic jiu tong. Zaangc Diex, yie mbuo nyei doic jienv bun taux yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Mangc nzuonx yie mbuo nyei doic yie mbuo laengz zingh, dongh yie mbuo maaih nyei. Mangc mingh wuov ndaangc dongh yie mbuo mv gaengh hiuv nyei mienh, dongh mv gaengh benx yie mbuo doic nyei mienh, bun yie mbuo haih longc cong-mengh, haih ginv duqv horpc, haih ginv duqv longx nyei doic. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih benx longx nyei doic bun taux ninh mbuo, bun yie mbuo haih ginv duqv longx nyei doic daaih caux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.